me because you look so fine that I really want to make you mine. I say you look so fine that I really want to make you mine. Fjóra mínútur, stróka, fjóra mínútur! Get your kicks now, you don't need the money when you look like that, do you, honey? Big black boots, long brown hair, she's so sweet with her. Dale, una tripa, dale. Hún er komin! Já! Hún er komin! Já! I said, are you gonna be my girl? Æ, ég þarf að, ú, fer að stýta sjásatíðin á. Það voru að taka upp helling af atriðum með. Það er maður ætlar að klippu það allt. Næ, spurningin er, hver ætlar að klippu? Ég, hvað með Ragga Ragga? Hvar er Fúsi? Er hann kannski þarna? Nei, býður, þarna er hann. Halló, krakkar. Komið og kynnið ykkur nýja menningu með því að smakka glóvolgan tebolla af grjóthaltu kjafti hjá okkur í Kaffi Varmó. Kaffi Varmó, bestir á landsvísu. Ertu ekki orðin leiður á þínu venjulega lífi? Komdu þá í dansskóla Péturs til þess að krydda þess upp í tilverunni. Í dansskóla Péturs eru kökufræsingar og dansskóla kennarar. Jæja, strákar, brosi! Fuck you! Andri, hvað í andskotanum ertu að gera í pollakana? Svo því ég krakka verið ég, hann spá pollakana þeir. Svo því ég kemika, þá er bara heiðskipt og ég er svo einhver hálfviti í pollakana. Það er ekkert að marka þetta helvitis krakka þeir. Mjú! Já, hvað er þessi dýna að gera þetta í garðinu hjá þeir? Já, þetta er Gardína. Já, við erum velkomin í tilraun dagsins. Ég er íslenska hetjan og ég og nú við hlutast að segja á tilrauninni. Þetta gengur hérna einfaldlega út á það, náum hérna Ágúst er að fara að setjast í hennan stól. Við ætlum hérna að vera með teyju, hún er hérna farin einhvern. Teyja. Helvíti góð teyja. Gott í þessu. Takk þetta og svo að sleppa mér. Skjótunum hérna, endi langan ganginn og gá bara hvað gerist í rauninni. Við erum að hugsa að ég fara á sérska eitthvað 120 km hraða. Já, þetta er, þú veist, það er alveg, við erum að fara að vera með einhverja 3-4 menn. Já. Í dragningu. Og bara áttu þetta því ekki reyndi heima. Það er aftur maður ferð. Já. Íslenska heitar eina hérna og gefur það. Já. Já, vitum okkur eitthvað. Thank you.
strákar. Við að mixa þetta upp. Mamma, við erum að plasta þetta bíl hjá Önnurús og hún er búin í tíma, eftir klukkutíma. Þá er hún að fara að drífa sig á fund. Og þá kemur hún út og bíllinn er það, þurr í plasta. Það er magnum. Það er að gera þess vel á bílum. Nei, er það þessi bíll? Darri. Sjóðu strákar. 1, 2, 1, 2, 3, 4. Sing left to right. What else could I do? I'm so inspired by you. That hasn't happened for the longest time. Hvernig varst þér? Æ, strákar. Þetta var nú hálfa mögulegt. Þetta gengur aldrei. Stumble to the kitchen, pour myself a cup of ambition, and yawn and stretch and try to come to life. Jump in the shower and the blood starts pumping, out on the streets the traffic starts